Saluton, kai bonvenon alia nova episodo. Mi estas en mia laborĉambro kai hodiaŭ mi registris videon por la videoserio farata de Tejo, Esperantistoj kai Kronviruso, episodo 7. Do mi antaŭĝojas vidi la rezulton. Mi partoprenis per unu minuta video kiel ciui aliai kai la chanzo partopreni ancora dauras dum kelkaj tagoj do ne maltrafu la okazon. Tion dirite? Ni turnu nian atenton alla medito, restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi legas el gazeta articolo el esperantisto jaro 1894. Temas pri la fina resultato de la voĉdonado por aŭ kontraŭ reformoj. Ĉar ni priparolis iomete tiun aspekton lastatempe. Do mi laŭtlegos el pagio cent naudec hoc, giuste sub la tabulo. La fina resultato sekve estas. La plimulto da esperantistoi decidis che la lingvo esperanto devas tute sen ia ŝanĝo resti en sia gis nuna formo. Tion ci ni sciigas al niai amicoi. De ciai commentarioi ni nin detenas, char la maldolcezzo della disputoi estas ancora ufresha, cae estas bone ne tusci gin. La hodiaŭa el tiro montras la reagon de Zamenhof al decido. Ŝajnas al mi che ni povas fruktoplene kun mediti sur tiuj vortoj, char ne ofte okazas che homoi sin detenas de la commentoi post acra voĉdonado. Do Zamenhof scribas che la disputoi, au discutoi in moderna Esperanto, enhavis maldolcezon, cae tio estas sento ec gusto cion oni devas respecti sen gin tuŝante. Do mi mem mi confessas publice che mi mem multfoje ne condutis tiel. Ciam estas decido, punto fino. Cae estas multe pli sage, lau mi, sin deteni de ciu commento. Mi ne plu commentas, mi invitas nin cum mediti sur tiui vortoi. Dankon pro via attento, gis morgau, cae kiel ciam, antauen, sen fine.